bo sai tongo tabok. Je ang bai ani dabi no Greater Tipraland, yakhe Tipraland hi sanai. Chwng Greater Tipraland sanmani map o tong swlai. Tongo kwpal. Bomo ADC area demarcated khaijak. Aroni ayoton bwswk 7132.56 square kilometer. Bono ani Greater Tipraland. Bono ani map. Salai tongble Greater Tipraland songbidhan kwrwi, map si kwrwi. Ari Tipraland sai tongkha ble Maharaja. Tipraland sai tongkha kwpal. Alada rajyo nango. Bomo dui tin. Tama saka Greater Tipraland. Are IPFT samano dui tin. Hi sai tongkha ble. Maharaja sai tongkha ble. Alada rajyo Greater Tipraland nango. Hingke bomo nang. Songbidhan bomo dui tin. Bomo alada rajyo si ble. Yes. Alada rajyo nango tabok. Hai hwnwi amara Bangali CPM, Congress, Trinamool, onyono phano tongthung. Ani Tipraland no je gosenai, IPFT go bo chwng omono kok sai phaio, ani dabi no gosenai, nirok bai chwng sorkar khanai. Bwskangni 23. Ar BJP sorkar phaiyani muchuk kha hwnkhe, sorkar chwng tobai rw phainai BJP no. Kintu alada rajyo nwng ang bai agreement khaiwi Delhi go nwng ang bai soi rwani nangnai. By written. Nwng BJP gose di. Nwng BJP ano gosegwi rwmankha khe sorkar chwng tobai rw phainai. Chwng mungsa naiya. IPFT tongphuru chwng o kok sao. Chwng montri bo naiya, MLA bo naiya, even election contest bo khaiya. Kok rwna mano rwdi, soi rwdi, BJP sorkar soi rwdi, bwskango ekdom nil khe chwng yakai rwnai. Ma mano maya. Kok khe chini oro memory o thousand to thousand, crore to crore chini bokhorogo chujak tabok. Chwng pol science no pori de hai si suiman tabok. Sociology hai si suinai. History bo chwng hai si suinai. Pore mani si nangwi chwng kwpal. Practical si sai tongkha tabok chwng. Boni bagwino nirokni thani kok kwcharnai bwskangni bo tini khlai meeting khlai khlai kha khwna bo sonwi nirok gorwa achok di. Kwma kha, jati kwmai pai kha, kanmung chumung kwma kha. Kintu neta rok, CPM ni neta wngthung, Congress wngthung, ei Ganamukti Porishod, chini tabok Jonojati, kwbangma XYZ jete ama ei party phaikha. Tangwi o borok o neta rok poriborton khaimaya. Tangwi poriborton khaimaya o neta rok. Tabok khe BJP sai tongkha Swachh Bharat. Swachh Bharat ortho tama? Neat and clean. Kwchang kwchwng. Poriskar. Biyang thangkha poriskar. Biyang thangkha panchayat gutala, block gutala. Boko BJP ni vision document. Ani BJP khainai takhuk songno ang swngnai tabok. Biyang thangkha, biyang thangkha chakri. Nirokni vision document biyang thangkha. Ang tabok BJP songno se proshno khainai. Takhuk song. O ani baro mohani lama bo obostha tongkha. Twichakmani lama bo obostha tongkha. Ani Singlungni lama bo obostha tongkha. Seba sorkar chalok BJP bai IPFT. Ang IPFT tongkha. Chwng kwbangmano IPFT o tongjak. Nirokmo gonotontro go twma nang, mane election vote bachawani chwng nango. O election bwskangni panchayat o chwng kwplai wngnai, kwplai wngthang khe bwskangni 23 Bidhan Sabha haino chwng kwplai wngnai. Chwng chini Maharajani target, chini Maharajani target tongmungno nwng bai ang manma kwthakha BJP bai. Hai phano chini Maharajani oro 20 ta seat no kaisa phano roya. 20 ta seat o 20 ta no bachanai nwng bai ang alliance wng phano aro kebo maya. Ar nwng bai jodi alliance wngdi hwnkhe 50 ta phano kabani sombhabona tongo. seat chwng election lorai khainai. Tabok khe chini borok rok ulta pulta wansok lai tong. Ba khe wansok, keu keu sao, ang seat ma khe hai si phai bai sinai phu, purom putom, purom putom. Ang khe seat mana hi Maharaja sui tong hai de. Nini bo buini komoro si phainai na ble? Buini komoro ta phaidi. Bui bai besa lama hokdi. Bui bai besa lama saidi. Bui dukho ma tini bo mandi. Tei kaisa ram si ama, seat ma khe se ang phaisinai. Hingke bo buini komo sini rok bo phainai. Baksa dukho khai phaidi. Lama saidi. Samung tangdi. Bui tabok tini si jorgo pal khe sal. Pal hwnkhe sal. Mane pal nango chwng. Boni bagwi tini chwng ma wansok thai. Mukti Porishod thangkha, mungsa samaya. ST Cell Congress thangkha, mungsa samaya. Jonojati tongkha, mungsa samaya. Bo jaga tongkha, saboni dos? Dos, leader rokni se dos. Chaya, leader rokni chaya. O chaya wngmani bagwino chwng party kotor ya. Chini demand si kotor. Demand dabi si chini kotor. Chini dabi tma alada rajyo. O alada rajyo sabo phunuk, NC Debbarma phunugo. Chwngno kobor khai paikha. College porinai rok, engineer, doctor, chakri khainai, kobor chwngno swnai rogwi, chakri poito yakagwi, IPFT Tipraland nango chwng chwrwi khok paikha. Phiya IPFT ni kuno alada rajyo manai hwnwi kuno swijak agreement NC ni yago kwrwi. Chwng kobor khai paikha, chakri porjonto hajak maliya, college porjonto pore maliya. Hai khlaiwi Tripura rajyoni bokong bara Indigenous People Front of Tripura, IPFT. Chwngno khlai rokha. IPFT no swkama kha swba BJP. BJP rok IPFT no swkamai paikho. Tabok khe tong rokha Tipraland nango. Chwng alada rajyo nango. Chwrwi kok tonglaikha. Phuang ai khe BJP ni khikrok tolago hajak. Robibar no bondo khai phunukha. Tobo phano IPFT BJP hwnwi tangwi. Tabok ani IPFT rok BJP ni tola tongo. Boni bagwi chini bokhok tongwi phi. IPFT song jotokhon porjonto BJP bai tongsak, tei IPFT ni tei bokhok bacharoliya BJP rok IPFT no. Khasao ang ani IPFT takhuk rokno. Khariyogo Tipra Motha ba CPM ang sible haini salai. Ari nini IPFT ko CPM kwrwi. Joy Kishore Jamatia MDC o thangnai 18 go langta chengta khe bwrwi kakrwi manjaknai BJP ble tabo. Chini area o, chini twi dugo bahaino IPFT go tongnai rok CPM ni phagi IPFT khai tongo. Tabok CPM, Congress, BJP, Trinamool, omo hai ta holai sidi. Chwng tabok age je khlaima khlai kha, chwng bono pogwi thangnai. Tabok kwtal khlaiwi, ta waisa sorkar khagwi songsod chini Bidhan Sabha o thangwi chwng ain swnamwi chini manthaino chwng toboi phailai.